Asol la traditional way of custom te toh ami khan ena kati thakishe. 24 loi na ase. 24. Jaga jaga bhal biya ase na. Hoi. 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 Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Pucham, Naga Modern Boy. Aji la video bishi bhal aro bishi interesting ekta hobole ase. Aji sadi moi duijun ekta baba ekta la kheti te jai ase, dhan kati bole. Moikhan aji kali ki time te hoile bi kheti kam kura te ekjon ekjon la modot pachi kuri thake. Etu para baba ekta la, tai la didi, tai la kheti te jai ase. Etu para aji moikhan harvest kura dhan katia la dikhai dibole ase. Na, aji toh thik para enjoy kuribo. Aya, thik para enjoy kuribo. Sunday thik para enjoy kuribo. Enjoy bi kuribo. Aro kam bi kuribo. Hoile bi enjoy kuribole toh olop diktar pabo naki? Aji la enika Sunday kenika enjoy kuribo. Thik ase. Sai kena etia moi jun rasta te ase. Toh kheti bishi dur te ase. Etu para sai kena kheti khan dikhabo, kam kuribo ena kuribole ase. Toh na, abi jabo. Dia ekjun bi ase, mon la uncle ekta ase. Kot jai ase, hi ko. Oh, bika. Thongmo. Oh, hai. Tai bi ekjun la kheti te modot kuribole jai ase. Mai kono? Etu dhan kati na buke de. Etu toh moikhan na chalo. Chalo. Dhan khan tina ase de, alag alag. Etu lal wala ase. Lal. Number bukchu. Apuni khan la kheti na? Hoi, ami khan la kheti ase. Acha. Eku kam nai. Kiman kati na ase? Etu la 24, tini kati kena ase. Hoi, acha. Khotom ase kheti bi. Na kata rende. Etu sal to ngai na me ka. Hey. Etia ami khan kheti te ani ase, moi uncle ekta ke kotha kuribo. Ahi kena ase na uncle? Oh, ahi kena ase to. Etu sal kheti te ahi na boha toh kina lagi ase? Bishi moza. To aji bi humaise. Oh, kheti te humaise? Oh, aji din humaise to. Oh, acha. Etia tina to 24 loi na ase. 24. Jaga jaga bhal biya ase na. Hoi. Tamara bishi. Acha. Aro etia bi olop ase, katibole. Oh, aji bi katibo na? Aji bhai duijon bohibo, aro moi toh puni khan khole ja, kheti te jai ase. Na? Acha, acha. Apuni kote? Moikhan bi ekta baba la kheti te. Oh, thik. Kheti ghor dikhai dibo olop, etia moikhan rasta te ase. Ahi kena ase na? Ahi kena ase de. Kandi, kandi. Kheti la malik, ahi kena ase na? Hoi to. Ghumaise? Nohoi. Last night to. Oh, etia ghuraise na? Oh, etia ja ase. Thik ase. Oh, acha, acha. Thank you, thank you. Etu khai na ghurabo. Tai bi ipale la kheti te jai ase. Dhan to. Dhan bhal tu. Aya, bishi bhal ase na? Iman lamba sabi nai. Asa ase. Dhan bishi bhal ase. Etu kokoi khan katia nai koi na, etu sa yate 120, 30 ta ahibo bola. Hoi. Etu sabi nai. Dhan hisab pra nai. Rasta dur hisab te bhal ase na? Rasta bishi dur ase. Etu under te sabi kom chawal, sticky rice. Sticky rice. Moi etia tak kheti te ase, kheti la rasta te, kheti ghor, moikhan la cha la toh aro bungcha toh. Etia tak rasta te ase. Aji bishi gorom din hobole ase de. Bishi gorom din hobole ase. Ami khan cha la kheti ghor te etu ase. Enika ase, moikhan aji jabole la, buhibo la kheti ghor etu ase. Chukra khan sob ahi kena ase na? Chukra khan etu khan ase, aji kam kuribo la jawan khan. Army khan nishina ase toh. Etu khan ase. Aji moikhan thik pra kam kuribole ase. Aro tahan ase. Thik pra kam kuri de tahan. Ghumaise apuni khan? Ghumaise kheti ghor te? Ha? Ha? Aji rati ghumabole ase. Oh, aji rati ghumabole na? Hoi to. Thik ase. Yate dhan kati na jama kuribo. Enika ase yate. Last ate bika khai lobi na. Mohan la kheti ghor etu ase, baba la. Etu khan sob kheti te dhura la ase. Fruits khan. Aro raja marcha kheti te dhura. Aro etu local chilli ase. Aji khabole la murgi. Enika ase. Moi la baba aro didi, kokai. Aise na ko, baba? Aise de. Baba la kheti te mohan aji dhan kati bole ase, mohan. Kheti kiman dangor ase? Kiman tina dhalise, dhala toh? Tin tina ata. Ha? Tin tina ata. Tin tina ata dhalise na? Dhan toh bhal ase hola? Dhan toh bhal ase. Last te kineko hobo? Last te janibo. Acha, acha. Sabole toh bishi bhal na? Hoi, hoi. Thik ase, mohan ena aji kam kuribole ase, piche te dikhai dibo de, aro de. Ei, gulo, gulo. Tai gulo ba. Mohan la didi ase, tai aji khabole karne pani bukibole ja ase. Ei, suwali khan sob ahi kena ase. Ami khan la youth pastor. Bhal ase hola? Bhal ase, thik thak. Kheti te aha karne khushi paise de. Thik ase. Aji toh sunburn olop khabi apni. Hoi to. Aise na, apni la kheti te hola ase. Chilli aro watermelon. Etu ki ase? Etu, nai, etu andu ase. Mohan la kotha para toh. Andu. Local. Local watermelon. Ena ase. Aji youth khan sob ahi kena ase modot kuribole. Chalo. Cucumber hai. Etu kineka ase koa etu? Na, to mai hui ngula to. Etu. Nai, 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 vitamin A do. Olop shikabo lagibo. Khabi, khabi. Khai na dikhai di to. Khai na. Mitha ase. Aro watermelon. Watermelon. Etu khaise hoile na vitamin A to Z ase. Ami khan didi para kati ase. Asol la traditional way of custom te toh ami khan ena kati thakishe. Malik ase, malik. Kati na. Malik ase. Kati na ena thalibo. Ena thakishe. Kiman tina thalishe laka toh, didi? Tin tina half. Tin tina half na? Ami khan ena kati thakishe. Poila la ena ase. Ajikali toh bosta he cholai ase. Kati kati na yate bosta te thalibo. Aro bosta te ena thalibo. Ajikali toh bosta he cholai ase eneka. Mohan bishi din jai na ase de. Uncle la, baba la kheti te. Mohan bishi din jai na ase. Aro aji mohan toh ena rakhibo rakhi na yate kati kati na thali ase. Mohan eman jon ase. Kati kati na thalibo. Bosta te jama kuribo. Ena ase. Ena rakhibo. Hi. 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 Oi. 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 Hui. Mehen kura la jawan bishi ase. Eku munduk nai. Aro buki buki na ena anibo. 10 jon opor te ase moi. Bosta te bi ena anibo. Thik pra mehen kurina girai dibo lage. Huggies bana company ke bi bishi thank you. Etu bosta bana pra moikhan kam bishi cholai ase. Yate kati na thali na buki buki na ani thaki kam kurina moikhan rest kuri lai na ase. Moikhan dhan tu ena chapai ase toh. Slow motion pra chapai bi. Etu speed wala ase. Bishi musto ase, olop ena kam kuri nai. Posana philai lobi na. Posana toh ya, na, sat sat philai ase. Moikhan iman jun ase, etia rest time. Rest time ase. Cha khai ase. Rest time. Cha khai lobi. Chalo, chalo. Local machine. Aram se. Aji katila toh main kurina khotom hoise. Last piece. Dhan khan etu ase. Etia toh hoise koile etu ghas khan toh etu khan toh bhal para sapha kuribo lage. Phelai dibo lage etu. Ghas phelai dibo etia. Etu sob sapha kuri dibo. Sapha kuri dibo. Etia rest time ase. Rest time. Ami khan dhan te ena thakishe le bishi blessing thaki na kotha kuri thakishe bacha time te. Eman ase dhan te etia. Etia hawa mari na phelai dibo. Sapha kuri dibo. Dhan hawa mari na phelai di ase. Etu khan ase. Etu khan toh cover khan ase, letera. Tate eku khabole nai. Tin khina kiman ase, etia sai sabo. Two, three. Four. Five. Six. Eight. Eight tina. Ami khan etia toh ghurai jai ase. Kam kuri kuri na dukh bi paise. Aru kam bi bishi kuri dishe. Dhan bi katise. Bishi bless hoise. So thank you so much, friends khan. Apni khan bi enjoy kurise hola sa pra aro kheti katia khan bi dikhi kena thakibo. See you, bye bye.